Hospital Nasionál la iha ona espasu atu aumenta tan kama. Problema kama iha Hospital Nasionál kontinua sai problema tanba pasiente barak maka atu baixa maibé kama la iha. Nune'e tuir Diretór Klínika Hospital Nasionál Marcelino Correia, sira atu loke tenderizasaun ba kompañia sira hodi hatama kama, maibé labele tanba iha Hospital Nasionál la iha ona espasu atu aumenta tan kama. Hospital ne'e ne'e dezde uluk mai nia size ka ukuran ne'e hanesan ne'e ona. 300 normál, ne'e normál, 300. Agora, tanba nesesidade, ita aumenta tan halo 450. Ne'e aumenta tan, tau iha koridór, tau iha kintu kantu sira-ne'e, para atu bele to'o 450, lori responde ba nesesidade ne'ebé maka overload ne'e, pasiente mai barak. Ita atu loke tender ne'e kama tau tan iha ne'ebé? Se ita dehan kompañia loke tender nia mai para fó tan kama mai, fatin la iha atu tau ne'e. Tanba ida-ne'e maka atu rezolve situasaun ida-ne'e, ita hala'o projetu ida ba be master plan ba hospital foun ne'e ne'e. Ne'e mak ita-nia planu ne'e, hospital ne'e planu ne'e ne'e, iha 600 kama ne'e. Atu bele responde ida ohin ne'e. Antes ne'e, kama iha Hospital Nasionál liuliu iha sala emerjénsia, pediatria no ICU la sufisiente ba pasiente sira atu baixa. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.